Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Импорта хирӗҫ ҫӗршыври аграрисем теплицӑсем тумалли майсене тишкереҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап вырӑнне 30 гектар ҫӗр. Питукассинчи ҫӳп-ҫап купине хуплама 120 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Вӗсене Чӑваш Ен пӗрлештерет. Мурманск облаҫӗнче паян 4000 ытла чӑваш пурӑнать. Аякра пулсан та унта чӑваш чӗлхи янӑрать. Раҫҫейре экологи ҫулталӑкӗ иртнӗ май Чӑваш Енре ҫӳп-ҫап пӑрахмалли вырӑнсене тирпейлесе ҫӗнетме палӑртнӑ. Кунсӑр пуҫне онкологи центрне уҫма тӗв тунӑ. Министрсен кабинечӗ иртнӗ ҫулхи бюджет кӑтартӑвӗсене пӑхса тухнӑ май кӑҫалхи ӗҫсене те тишкерчӗ. Хысна укҫипе тӗллевлӗ те тӗрӗс усӑ кураҫҫӗ. Халӑхран пытармасӑр кашни тенкине мӗне валли усӑ курнине пӗлтерсе. Чӑваш Республики пӗлтӗр бюджет уҫӑлӑхӗн рейтингӗнче 46-мӗш вырӑнтан 16-мӗшне хӑпарнӑ. Пӗтӗмӗшле вара пӗлтӗрхи хысна калӑпӑшӗ 48 миллиардпа танлашнӑ. Вӗсенчен вӗрентӗве кӑна 15 миллиард ытла уйӑрнӑ. Вӑл шутра ача пахчисемпе шкулсене юсама тата ҫӗнӗрен хӑпартма. Маунтинбайк центрне хӑпартма 104, Олимпийский стадиона тӗпрен юсама 116 миллион тенкӗ тӑкакланӑ, терӗ финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтӗрхи бюджета мӗнле пурнӑҫлани пирки пӗлтернӗ май. Кӑҫал вара Чӑваш Енре онкологи центрне хута ярасшӑн. Ҫакна республикӑн сывлӑх сыхлавӗнче тунӑ пысӑк ҫитӗнӗвӗсемпе ҫыхӑнтармалла. Чӑваш Енри сыватмӑшсенче сипленессишӗн кӳршӗллӗ Чӗмпӗр, Тутарстан, Мари, Чулхула тӑрӑхӗсенчен ятарласа килекенсен шучӗ 10 хут ӳснӗ. Вӗсем ытларах кардиологи енӗпе, онкологи енӗпе, травматологи енӗпе, офтальмологи енӗпе килеҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл пирӗн медицина питӗ аталанса пынине ҫирӗплетет. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗн тивӗҫне хӑй ҫине нумаях пулмасть илнӗ Владимир Иванов вара кӑҫал 37 ҫул-йӗр объектне йӗркене кӗртмеллине пӗлтерчӗ. Уйрӑмах ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене пырса тивӗ ку. Уйӑрнӑ укҫаран республика тӳпи 83 миллионпа, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсен тӳпи 4 миллионпа танлашать. Ҫур акие пуҫӑниччен акмалли вӑрлӑха хатӗрлессипе Вӑрнар, Муркаш, Елчӗк районӗсем малта пыраҫҫӗ. Трактор, культиватор тата сеялкӑсенче ытларахӑшне кӗркуннех юсаса хунӑ. Ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсемпе усӑ курас текен ҫӗр ӗҫченӗсем валли пӗтӗмпе 74 миллион та 300 пин уйӑрнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Марина Загребаева вӗсенчен 31-шне хута янине палӑртрӗ. Ҫур акипе пӗрлех Питукассинчи ҫӳп-ҫап купине рекультивацилеме тытӑнӗҫ. Ӑна валли 122 миллион уйӑрнӑ. Кану лагерӗсенче те часах хӗрӳ ӗҫ пуҫланӗ. Ачасене йышӑнма хатӗрленӗҫ. Путевкӑсем 13 пин те 700 тенкӗрен ытла пулмалла мар. Инфляци витӗмӗпе 500 тенкӗ хакланнӑ пулсан та ҫӑмӑллӑхсем сыхланса юлнӑ. Пӗлтӗр мӗнле пӗтӗм льготӑсем пулнӑ, кӑҫал тоже ҫавсене веҫ эпир льготӑсене халӑха тӳлесе тӑратпӑр. Пилӗк ача и нумайрах ачасене путевкӑсене бесплатно паратпӑр. Йывӑр пурнӑҫра пурӑнакан семьесене 5% тӳлеттеретпӗр. Тата тепӗр показатель пирӗн средний душевой доход на каждого члена семьи тетпӗр. Ҫавсемпе тоже пӑхса путевка хакӗсене йӳнетсе йӳнӗ хакпа паратпӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускавра. Паян вӑл Сколково шкулӗнче иртекен монохуласен аталанӑвӗпе ӗҫлекен командӑсен вӗренӗвне хутшӑннӑ. Чи лайӑх тӗслӗхсем Чӑваш Ен опычӗ темӑпа тухса калаҫнӑ. Республикӑра пурӑнакансенчен 20 проценчӗ монохуласенче тӗпленнине пӗлтернӗ вӑл. Унти производствӑна мӗнле майпа аталантарнине каласа панӑ. Пухӑннисене унти тавралӑха, инфратытӑма хӑтлӑх кӗртессипе мӗнле ӗҫлени те кӑсӑклантарнӑ. Вӗренӗве пӗтӗм ҫӗршывран командӑсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Европӑран апат-ҫимӗҫ кӳрсе килме чарнӑ май ӑна хамӑр патра туса илесси пирки ытларах та ытларах калаҫаҫҫӗ. Теплицӑсем тӑвассине тата пахча-ҫимӗҫ калӑпӑшне ӳстерессине паян Шупашкара пӗтӗм ҫӗршывран килнӗ аграрисем сӳтсе яврӗҫ. Юлашки ҫулсенче ҫӗршывра ҫулталӑкӗпех ӗҫлеме пултаракан теплицӑсем ытларах уҫӑлни палӑрать. Ют ҫӗршывсенчен те хӑяр-помидора икӗ хут сахалрах кӳрсе килеҫҫӗ. Ку шӑпах санкцисемпе ҫыхӑннӑ. Апла пулин те хальлӗхе хамӑра тӑрантмалӑх пахча-ҫимӗҫ ҫук. Ҫакӑ ҫӗршыври аграрисене ытларах ӗҫлеме хистет. Анчах хӳтӗ ҫӗр ҫинче апат-ҫимӗҫ ӳстерме ҫӑмӑл мар. Теплицӑна лартма тӳрӗ вырӑн, калчасене шӑварма таса шыв, пахча-ҫимӗҫе ӳстерме пӗлекен ҫынсем кирлӗ. Банкран та производствӑна аталантарма укҫа-тенкӗ илме ҫӑмӑл мар. Аграрисем ку енӗпе патшалӑх программисем уҫӑмлӑрах пуласса кӗтеҫҫӗ. Шупашкарти чӑлхапа пир-авӑр фабрики йывӑрлӑхра темиҫе уйӑх ӗҫ укҫи тӳлемен кунта. Ҫавна май ҫынсем паян ӗҫ вырӑнне те тухман. Малалла тӗплӗнрех. Раҫҫей Федерацийӗн Ӗҫ кодексӗпе килӗшӳллӗн ӗҫ укҫине ҫур уйӑхра пӗрре тӳлемелле. Анчах та Шупашкарти чӑлхапа пир-авӑр фабрики кун пирки маннӑ тейӗн. Кунта тӑрӑшакансем 3 уйӑх ытла шалу илеймеҫҫӗ. Ҫавна кура паян ҫынсем ӗҫ вырӑнӗсене тухман. Кунта пуҫтарӑннисене пӗр ыйту канӑҫ памасть – хӑҫан ӗҫ укҫине тӳлесе татӗҫ. Ҫур ҫул илместпӗр укҫа, декабрь уйӑхӗнче илместпӗр. Начальство улшӑнать, пӗрре улшӑнать, тепре улшӑнать. Никакого это улучшения ҫуккӑ чулочкӑра. Ӗлӗк авал мӗнле лайӑх пулнӑ вӗт, ахаль пӗри килет, тепри килет. Пурин те пӗр пек ӗҫлемелле, поднимать тумалла это чулочкӑна. Пир-авӑр фабрики 40 ҫула яхӑн ҫӑмӑл промышленноҫри чи пысӑк предприятисенчен пӗри шутланнӑ. Экономикӑри йывӑр лару-тӑру пулнӑран юлашки 3 ҫулта вӑл тӑкаклӑ ӗҫлет. Паян ӗҫлекенсен умӗнчи парӑм 6 миллион тенкӗпе танлашать, ӗнер пӗр пайне тӳленӗ. Чӑлхапа пир-авӑр фабрики директорӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Наталья Емельянова пӗлтернӗ тӑрӑх, эрне вӗҫӗччен лару-тӑру улшӑнмалла. Фабрика ӗҫченӗсем умӗнчи парӑма та татмалла. Эпир вара лару-тӑрӑва сӑнаса тӑрӑпӑр. Шупашкар администрацийӗн транспорт пайӗн пуҫлӑхне Денис Савельева тата унпа пӗрле ӗҫлекен Елена Сорокинӑна взятка илнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Кун пирки Следстви комитечӗ тӗплӗнрех пӗлтерет. Следовательсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑрлачпа нарӑс уйӑхӗсенче Денис Савельев пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗнче унпа пӗрле ӗҫлекен Елена Сорокина ют ҫын урлӑ 40 тата 25 пин тенкӗ укҫа илнӗ. Предпринимательсем ҫынсене чӑрмавсӑр турттарма тата предпринимательство ӗҫӗсене тӗрӗс-тӗкел ӗҫлеме май панӑшӑн взятка панӑ. Уголовлӑ ӗҫе хальхи вӑхӑтра малалла тӗпчеҫҫӗ, следстви ӗҫӗсене ирттереҫҫӗ. Астрономи олимпиадинчен шкул ачисен Раҫҫей шайӗнчи предмет тӗрӗслевӗ пуҫланчӗ. Смоленскри тупӑшӑва 173 шкул ачи пуҫтарӑннӑ. Республика чысне Шупашкарти 2-мӗш тата 44-мӗш лицейсенче, Ҫӗнӗ Шупашкарти 6-мӗш гимназире вӗренекен 4 ача хӳтӗлет. Пурӗ Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑна республикӑри 72 вӗренекен хутшӑнма пултарӗ. Пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче право, 26-мӗшӗнче информатика тата француз чӗлхипе, пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗнче хими предмечӗпе олимпиадӑсем пуҫланӗҫ. Вӗсем Раҫҫейри тӗрлӗ хулара иртеҫҫӗ. Тӗрӗслевсем темиҫе кун пыраҫҫӗ. Мурманск облаҫӗнче 4000 ытла чӑваш тӗпленнӗ. Тӑван культура пирки манмаҫҫӗ вӗсем. 20 ҫул ытла Чӑваш Ен культура автономийӗ хастар ӗҫлет унта. Чӑваш Ен культура автономийӗ «Акатуй» ятлӑ ансамбль пуҫарнӑ. Унӑн хастарӗсем Мурманскра тӗпленнӗ чӑвашсем. Ольга Мердина 12 ҫул пурӑнать кунта. Ҫурҫӗрти йӑхташӗсем валли вӑл ансамбль хастарӗсемпе тӗрлӗ уявсемпе концертсем ирттерет. Ҫурҫӗр флотӗнчи ҫар чаҫӗсемпе карапӗсем ҫине те тухса ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Пире мӗнле кураҫҫӗ, пирӗн костюмсене мӗнле хитре костюма кураҫҫӗ, уже ҫӑварӗсене карса пӑхса тӑраҫ, кӑштан эсир, кӑштан мӗнле кунта, пирӗн те сирӗнпе пӗрле юрлас килет тесе калаҫҫӗ. Мурманск тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсенчен чылайӑшӗ ҫар ҫыннисем. Алексей Порфирьев Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫурҫӗр флотне вӑл ҫар училищине пӗтернӗ хыҫҫӑн лекнӗ. Халӗ Раҫҫей Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ятарлӑ подразделенийӗнче вӑй хурать. Ҫурҫӗрте пурӑннӑ май чӑвашсен пӗрлешӗвне кӗме шут тытнӑ. Чӑваш Енрен тухса кайман пекех туйӑнать. И ҫавӑн пек эпир тӗл пулса калаҫни питӗ кӑмӑллӑ, чуна илет, мӗнле калас, тӑван енрен кайман пекех. Эпир килте те чӑваш чӗлхине нихҫан та манмастпӑр, килте мӑшӑрпа чӑвашла калаҫатпӑр. Кашни ҫулах отпуска яла каятпӑр анне патне. Ялта ачасемпе никам та вырӑсла калаҫмасть. Хотя манӑн ачасем вырӑс хулинче пурӑнаҫҫӗ пулсан та ачасем пурте чӑвашла та пӗлеҫ, чӑвашла та ӑнланаҫ. Пушшех те ҫакӑн пек тӗлпулусем Мурмански область, Мурманск облаҫӗнче пире чӑваш чӗлхине манма мар, наоборот, аталанса пыма пулӑшать. Ҫурҫӗрте пурӑнакан йӑхташсене савӑнтарма делегаципе пӗрле Чӑваш Ен артисчӗсем те концертпа килчӗҫ. Ку пуриншӗн те чӑн-чӑн парне пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Чӗмпӗрте Владимир Нагорновӑн «Самана меслет сӑнар» ятлӑ куравӗ пырать. Республикӑра пурӑнакансем унпа маларах паллашнӑччӗ ӗнтӗ. Халӗ скульпторӑн ентешӗсем хак пама пултараҫҫӗ. Тӗплӗнрех Владимир Корсаков ӳкернӗ сюжетра. Анне монуменчӗ Константин Иванов, Петӗр Хусанкай, Иван Яковлев палӑкӗсем, 12 тенкел роман сӑнарӗсем. Ҫак тата ытти ӗҫсемпе паллӑ Владимир Нагорнов. Унӑн ҫакӑн чухлӗ ӗҫӗсем пӗтӗм тӗнчипе саланнӑ. Кунта Чӑваш Енре кӑна мар, Раҫҫейре кӑна мар, вӑл даже вон инре те. Ытти ҫӗршывсенче те пулнӑ, и унта йӗр хӑварнӑ хӑйӗн памятниксем туса. Так что эпӗ унпа савӑнатӑп. Унра ҫын теме пӗрремӗш чи ҫынлӑх вӑл. И Турӑ панӑ была талант. Хӑй художник ҫакӑн пек пысӑк ӳссе ҫитнӗ шая вӑл ҫакӑн пек паллӑ ӗҫсем туса ҫини. Владимир Нагорнов ӗҫӗсем чӑваш халӑх культурине, йӑли-йӗркине, историне сӑнлаҫҫӗ. Ҫак куравра паллӑ скульпторӑн пӗтӗм ӗҫӗсем мар пулин те ҫак кӳлепесенче автор пурнӑҫне, ҫулсерен ӳссе пыракан ӑсталӑхне йӗрлесе тухма пулать. Скульптура чӗлхи вӑл питӗ универсальлӗ чӗлхе. Ӑна ытти чӗлхесем ҫине куҫарма кирлӗ мар, ӑна кашни ӑнланать. Ҫавӑнпа та мана паян вышкайсӑр эп хама телейлӗ ҫын туятӑп. Каларӗҫ паян Нагорнов телейлӗ ҫын тесе. Мӗншӗн тесен, чӑнах та скульпторӑн хӑйӗн пурнӑҫӗнче пӗр-икӗ ӗҫ тума ҫакӑн пек монументальный ӗҫ туса лартсассӑн вӑл, паллах, уже халӑхра юлать. Тӑма, гипса, мрамора, чун кӗртме кашни скульптурӑпа уйрӑм истори каласа пама пултарни чӑн-чӑн ӑстана уйӑрса тӑратать те. Ку пирӗн юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.